Rabbihim wa tadarru'ihim ila Allah. Ko yimɓe aljanna keɓri haa Allah ɗo, ngam yankinaago be woyango Allah haa duniya no kadi nana haa laahira. Ɓe kam ɗon no mboya, ɗon njankino bo haa duniya no. Fa ta'alaw nabki wa natadarra ila Allah. Ɓe mbi'a enen bo en mofto mboken nder yiite man ɗoɗɗon. Njankinoɗen haa Jawmiraawo yi'a en. Fa bakaw, ɓe mboya nder yiite maajum. Falamma ra'aw anna dhalika la yanfa'uhum. Ɓe ɗum go ɓe ngaɗa ɗum duuɓi ɗuuɗɗi, ɓe tawa ɗum nafataa ɓe. Fa qalu, ɓe mbi'a, ta'alaw nasbiru, ngare munyen bo, kadde ɓe nde'a ɓe munya non. Fa sabaru sabran lam yura mithluhu. Ɓe munya munyal ngal ban muuɗum meeɗaay. Nder yiite jahannama ɗo, ɓe ngaɗa munyal duuɓi teemeɗɗe ɗuuɗɗi fahin bo. Munyal man ngal bo ɓe ngi'a walaa ko ngal waɗi. Ɗum bo ɗum nafaayi. Ɓaawo ɓe mbi'a kalimawol ngol kadi, sawa'un alayna ajazi'na am sabarna. Fotan dow men ɗenƴiɗen kal, muyɗen kal, en ngalaa ɗehorde, ma lana min mahis, en ngalaa waato nokkuure ndoggirten daɗen, en ngalaa jooñorde. Nden kadi, jonta kam Iblis waɗa khutba muuɗum kanyum bo nder yiite maajum. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. Seyɗaanu wi'a nde fii hiitaama timmi, darngal darnaama, ɓiɓɓe Aadama en mooɓaama, yahooɓe yiite ndilli, yahooɓe aljanna bo njaaraama aljanna mum ɗon neemino. Jonta kam fiiji ɗi pat kiita Allah timmi. Seyɗaanu wi'ete Iblis, kanyum bo waɗa khutba muuɗum. O mara mimbar nga mo yiite nder yiite man ton. Ngam yangada maako tulla saatugo. Anna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi. Ngel wi'a, Allah inanake en no ina goonga. Jawmiraawo inanake on ina goonga. O inanake on, o warjoto ɗowaniiɗo mo pat be aljanna. O yangitan gedduɗo bo, o yaara ɗum nder yiite. Allah kam hiɓɓini waadu muuɗum. Ɗum o inanino on kam fuu waɗi. Gedduɗo ma, inayeere maako waddi ɗum haa Allah wi'no, walaa mo yi'aayi. Nannooɗo Allah yiɗaa geddal, o waɗi to ndaa mo nder yiite hannde, Allah hiɓɓina inayeere muuɗum. Ɗowiiɗo huuwi ko Allah yiɗi bo, inayeere Jawmiraawo kayre bo hiɓɓi, o naatinaama aljanna. Wa wa'adtukum, min bo mi inanake on no haa duniya. Fa akhlaftukum, min bo luuttinmi on ko inaniimi on man. Mbiinoomi on yo, wa'adtukum alla ba'sa wala thawab. Mbiimi on walaa darngal, walaa mbarjaari, walaa iqab, walaa yangada. Fa kadhabtukum, pewmi on min kam, luutnumi waadu maajum. Wa ma kana li alaykum min sultan. Amma taa pele yam, walaa baawɗe am yippinori marmi ndoldumi on. Jonta ngel wi'a goɗɗo gaɗoowo zina masalan. Na Seyɗan warta haɓɓa mo yaara debbo. Seyɗan wi'a walaa baawɗe am min kam, walaa ko ngaɗnoomi, walaa ɓoggol, walaa sooje'en marnoomi. Wa ma kana li alaykum min sultan. Woodaa baawɗe laatani yam no dow mooɗon. Nangumi on, on ɗon ngaɗa gedde, on ɗon pewa, on ɗon paso, on ɗon piya yimɓe. Ɗum fuu mi walaano baawɗe ngaɗmi non. Illa an da'awtukum fastajabtum li. Min kam mi ƴewnake on, on nootake yam. Kanjum tan wonno hakkunde meeɗen. Ni waswasa nder ɓerɗe mon, jagnugo geddal. Hannde ɗum ɗo ngaɗnoomi, onon bo on njaabake, on cuɓi ɗum bo. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Taa peleeɗam, pele ko'e mon. Allah taguɗo on inanake on inaaji mum, on njaɓaayi ɗi. Min Seyɗaanu mi inanake on inaaji am, on njaɓi mi fewi on. To, jonta kam taa peleeɗam, e walaa bo bi'oowo Seyɗaanu nangi yam. Walaa ɓoggol, walaa soojeejo ngadda mi farta on, ko moye mi jagnana ɗum huunde nde wooɗaay mi wi'a ɗum nde woonde, jaɓa wi'a nde woonde man. Jonta so na tazyinu shaytan, ɓii Aadamaajo on jaroowo wuyka masalan. To o moɗan, to o yaran, to o fooɗan. Fakat kam o anndina ɗum boɗɗum o watta kam, e yimɓe bo fuu anndina ɗum boɗɗum o watta. Amma Seyɗaanu wi'i mo ɗum boɗɗum, o jaɓi bo, ko ɓe kaɓi mo to ɓe njoofi o yaroya nyande man nden, ngam o ɗon laara huunde man nden nde woonde. Ɓii Aadamaajo gaɗoowo geddal fuu ni non, Seyɗan on jaagnanta mo ɗum, kanko bo o yerda o wi'a goonga Seyɗaanu man, ba ngel wi'i mo ɗo, ɗum goonga ngel wi'i mo. Darngal Iblisu maajum waɗa khutba muuɗum ka ɗo, Allah cenɗo, reen en nango ka ya rabbal alamin. Nder yiite ngel watta khutba maagel maajum, ngel wi'a yimɓe maagel, kadi hannde kam taa peleeɗam, moye pat fela hoore muuɗum. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Naa mi gidoowo on, onon bo naa on yidooɓe yam. Cokton ni mi nana min yido on walaa. Min bo on gidoɗon yam walaa. Walaa gidoowo tanum. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Min kam mi hufranake ko kawtanɗon yam diga ko aarti. On kawtani yam, on kawtiri yam hawtaade be Allah ceniiɗo her ɗowanaago yam. Accon Allah ceniiɗo, to min kam mi hufranake ɗum. Inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Anndu toonyooɓe woodani ɓe yangada naawka haa alaahira maajum. Ni. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. Aayaaje ɗe artuɗe, ɗe kolli yimɓe yiite no ɓe tammi wongo nder yiite man. Bone ɓe ngonata, ɓe nyaaman kalluɗum, ɓe njara kalluɗum, ɓe ngurɓo ɗum ba ɓe moɗan ɓe mbaawata ngam saatugo bone. Ndego ɓe ewa, ɓe mboya, ɓe mbodda nder yiite man, ɓe tawa ɗum nafaayi, ɓe loro e munya munyal ngal irin muuɗum waɗaayi, ɗum bo ɓe tawa nafaayi. Ɓaawo man Seyɗaanu khutbana ɓe khutba kaaɗo ɗo, ɓe nana nder yiite maajum, ɓesdana ɓe yangada maajum fahin. Ɓaawo aayaaje ɗe ɗo, banginɗe ni ngeendam alaahira, yimɓe ɓe ɗowanaaki Allah, nden Allah wangini bo ɓen ɗowaniiɓe mo bo, noy ɓen bo ngeendam muuɗum wa'i. O wi, "وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات", naade ɓen nuɗɗinɓe, hande kuuwi kuuɗe booɗɗe, "جنات تجري من تحتها الأنهار". Allah hokku en ɗum. Allah naada ɓe nder aljannaaji, waato ɗi coofi ndoggata les mum. "خالدين فيها", ɓe duumotooɓe haa aljanna man bo haa foroy, "بإذن ربهم", be duŋaye Jawmiraawo maɓɓe. Be duŋaye Allah ceniiɗo, ɓe nduumorto. Aljannaaji man ɗi coofi ɗon ndogga les maaji, les soorooji aljanna man, ɓe ɗon bo haa foroy nder aljanna maajum. Ɗum ɗo be duŋaye Allah, yaani be tawfiq, poondeeki Allah ceniiɗo, be kanda maako ɗum heɓorto. "تحيتهم فيها سلام", kofngol maɓɓe nder aljanna ɗo, salam. Ɗum ɓe kofnotirta, ɗum malaa'ika kofnata ɓe. "تحييهم الملائكة", malaa'ika'en kofnira ɓe "بالسلام مع الإجلال والإكرام", hormina ɓe, teddina ɓe. Hande waato salam non, ɓe bangi fu malaa'ikaajo ɓe salam, korminki ɓe non. Ɓii aljannaajo ɗum laamu timmungu Allah ceniiɗo wi o mari. "وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا." To a yii ton, Allah ceniiɗo wi, a yi'an neema mal be laamu bo no foti pat a tawan laamu nder aljanna. Ɓii aljanna ɗon wanca nder saare mum, ɗon wanca nder maral mum, o ɗon wanca nder maral maako ɗo, o tawa tagdi ngondi kayefaari, tagiindi jamum, mawnugo waato sifaaji. To o yii ɗum o suya, o sujida, o wi'a o yii Jawmiraawo azza wa jalla. "رأيت ربي." O wi'a ɗum jawmiiko o yii. Malaa'ikaajo wi'a mo noy? O wi'a na ɗum jawmiiko, na mi jawma min kam, irin am ɗo anndaa noy marɗa haa nder maral maaɗa. Na ɗum Allah ceniiɗo. Ɗo kam tagaale minin kam les maaɗa min ngoni. To ton laamu woni, deerɗiraaɓe. Ɗaɓɓanɗo laamu kam, ɗaɓɓa laamu haa ton. Ton woni pellel laamaago, laamu ngu ɓortataake, laamu ngu timmata. E ɓiɓɓe aljanna man bo, deerɗiraaɓe, kofngol maɓɓe salam non. To ɓe potti salam, o bo wi'a salam. Haa duniya kam na heɓataako jam, o bo wi'a jam, wala. Sey ɗum ƴamƴamtira boneeji duniya. No mbaaɗon, no ɓiɓɓeeji, no oppe, no saɗirmaaji, ƴamƴamtira ko duniya woni. Ngam duniya kam na ɗum saare jam. Amma ɗum ɗo ƴamɗon wala, no ɓikkon ma nga'i, wayne yamɗitina, wayne ɗo wala haa aljanna. Salam, salam, timmi, wala ɓesdugo goɗɗum feere. O wi'a jam fakat, o bo wi'a jam fakat, non feere wala. Wooda jamyel, wala nyawyel jilli ko peetel, ɗo wiyete nder aljanna. Ngam man ɓe mbi'a aljanna Darus Salam. Saare nde jam, saare nde tana jam wala nder muuɗum. Allahu akbar. Allah yeɗ en aljanna. Ɗum caahu Allah, Allah saahu en ka ya rabbal alamin. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. Jawmiraawo ceniiɗo wi, a yi'aay na no Allah waari balndol, waato masalan, كلمة طيبة, kalimawol ceniingol, كشجرة طيبة, nandi ba lekki ceniiki. Allah ceniiɗo fii balndol. ضرب الله لكلمة الإيمان وكلمة الإشراك، فمثل لكلمة الإيمان بالشجرة الطيبة، ولكلمة الإشراك بالشجرة الخبيثة. قال ابن عباس: الكلمة الطيبة لا إله إلا الله، والشجرة الطيبة المؤمن، أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Kalimawol ni lattingol ceniingol man ngol ɗo, Abdullah ibn Abbas fassiri o wi, ɗum kalimawol la ilaha illallah. Lekki ceniiki man bo, ɗum woni muminiijo. Asli lekki man ɗon tabiti haa nder lesdi, ɗon meemi ndiyam. وفرعها في السماء, lice maaki bo haa dow. تؤتي أكلها كل حين, ki ɗo hokka ɓendallooje maaki her kala wakkatiyel fuu, بإذن ربها, be duŋayeere Jawmiraawo maaki subhanahu wa ta'ala. Banni woni misaalu muminiijo bo. Kalimawol imaanu ngol, ngol nasta haa nder ɓernde, ngol tabita. To ngol tabiti haa ɓernde muminiijo, Kuugal maako ɗo huwa, ngam to kalimawol ngol, ngol woni haa nder ɓernde, terɗe kam fakat ɗe mbooɗan, ɗemngal wooɗan wolwa booɗɗum, junngo huwa booɗɗum, kosngal yaha haa booɗɗum, kala nofru nana booɗɗum. To iimanaaku jooɗake haa ɓernde ɓii Aadama, terɗe maako pat kooca kuuɗe booɗɗe kuwa. Wa amaluhu yas'adu ila sama. Kuugal maako o ɗo huwa, ngal ɗo ƴeenya dow, tawoya Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa yanaluhu barakatuhu wa thawabuhu fi kulli waqt. Barka kuuɗe maako man, be mbarjaari kuuɗe maako ɗo tawa mo haa kala wakkatiyel fuu. Wa yadribu Allahu al-amthala linnas la'allahum yatadhakkarun. Jawmiraawo ɗo fiyana yimɓe balndi ko nanndi be ɗiɗo, bela yimɓe ngaasitinoro ma be ko Allah Ceniiɗo waɗanta yimɓe misaaluuji maajum. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabitha. Misaalu ni kalimawol coɓngol bo, kalimawol keeferaaku be shirku, ɗum bo wa'i ban lekki coɓki kalluki. Ɓe mbi shajaratul khabitha man bana hanzal. Hanzal mbiyeten kurci ginnaaji dene kaɗɗe ɗo, ɗum huunde nde ƴakkataake, uurata, jaɓnortaake, ni ɗum wa'i. Ujtussat min fawqil ard, ɗum ɗoppite, ɗum itte haa lesdi. Kala giɗo ɗum fuu itta ɗum, non na ɗum huunde nafoore. Ma laha min qarar, ɗum walaa tabitirde haa dow lesdi ɗo. To, banni ko wiyete kalima, wa kadhalika kalimatul kufri la thabata laha wala far'a wala baraka. Kalimawol keeferaaku bo, walanaa ngol tabititgo, walanaa ngol lical, walanaa ngol barka bo. Qala Ibnul Jawzi: shubbiha ma yaksibuhu al-mu'min min barakatil iman wa thawabihi fi kulli waqtin bi thamaratiha al-mujnat fi kulli hin. Fal mu'min kullama qala la ilaha illa Allah sa'ida ila as-sama, thumma jaa khayruha wa manfa'atuha. Wal kafiru la yuqbalu amaluhu wa la yus'adu ila Allahi ta'ala, li'annahu laysa lahu aslun fil ardi thabitun wala far'a fis sama. Fassiri kalima la ilaha illallahu man, lattingol bongol ngol nde muminiijo wi'ngol pat, ngol ƴeenyan dow. Hayru maagol wartana mo, boteeji man wartana mo. Keefeero bo kuugal mum jaɓataake, ngal ƴeenyataake bo dow. Kadi kanko man o kalimawol man ngol, ngol walaa tabititgo haa lesdi, ngol walaa ɓaŋaago, ngol walaa lical bo. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Jawmiraawo ɗo tabitina ɓen nuɗɗinɓe be konngol tabitingol her ngeendam duniya be laahira fuu. Allah Ceniiɗo tabitina ɓe dow kalimatu tawhid, kangol woni la ilaha illallah, be dow iimanu haa ngeendam duniya ɗo ma, ɓe miilataako ɓe acca tawhidi man haa ɓe maaya. Wa fil akhirah, be haa alaahira bo, inda su'alil malakayni fil qabri, yaake ƴamɗe malaa'ika'en nder hawriire, kama fil hadithi sharif, man wari haa hadisewol: al muslimu idha su'ila fil qabri shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fadhalika qawluhu ta'ala: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Muminiijo, to o maaynaama, o ƴamete nder yanaande maako: "Man rabbuka wa ma dinuk?" O waawan o wi'a: "Rabbi Allahu wa dini al Islam wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam." Amma ko wonno haa ɓernde wurtoto, naa ko wonno haa ɗemngal. Goɗɗo waawataa margo ɗum haa ɗemngal o wi'a ɗum. Gonɗum haa nder ɓernde maaydaaɗum, kaɓɓaaɗum ɗum, kanjum tammi wurtaago. Allah hokku en tabitirgo dow kalimawol man haa duniya ɗo, be nyande maayeten, be nder kawriije men, ya rabbal alamin. Allah ummitin en darngal be maagol. Ɗum yiɗi tiiɗal, yiɗi goɗɗo wonda be maagol, wonda be zikrullahi azza wa jal. Margo zikri haa ɗemngal mum ɗum wallan ɓii Aadamaajo. To woodi ko tawen goɗɗo haa o do'o, innoore Allah warata haa maako. To woodi ko hulni mo, innoore Allah warata haa maako. To maayde wangi bo waawan kadi kanjum man o wi'ata o maayra. Ni, haanay goɗɗo woowa kalima ngokko non ko mbooɗaayi. Ɗo to kanjum ɓii Aadamaajo o woowi, kanjum woni haa ɓernde maako, sey ragare maajum laato o heɓataa timmirgo be maagol. Allah Ceniiɗo reen en, yaafo en zunubaaji men, hokka en timmirgo be kalimatul imani ya rabbal alamin. Wa yudillu Allahu zalimin. Jawmiraawo ɗo eerna laatiiɓe toonyooɓe. Toonyooɓe ɓe Allah ɗon eerna ɓe. Maana haa duniya ma ɓe toonyooɓe, ɓe ngalaano kanda. Non yaake ƴameego malaa'ika'en bo, e non yaake maayde bo, pat ɓe ke'ataa kalimawol maajum. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Jawmiraawo ɗo huuwa ko o muuyi huuwugo. Allah o her eernugo be handaago, ko o muuyi o huuwata, walaa paddoowo. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Jawmiraawo Ceniiɗo wi'i, a yi'aay na faago e ɓen wattitɓe moƴƴe Allah, ɓe ngartiri ɗum keeferaaku. Moƴƴe Allah ɗe, badal ɓe ngetta ɓe kufrani ɗe. Fassirooɓe mbi'i, hum kuffaru Makkata, ɗum heeferɓe Makka. Faqad askanahumullahu haramahul amin. Allah Ceniiɗo jo'ini ɓe nder haramu muuɗum koolɗiniiɗo. Wa ja'ala aishahum fi sa'a, o waɗi nguurndam maɓɓe peeciiɗam. Wa ba'atha fihim Muhammadan, nden o nelani ɓe bo annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, falam ya'rifu qadra hadhihi ni'ma, amma ɓe annditaayi moƴƴere nde fodde maare. Wa kafaru bihi wa kaddabuhu, ɓe kufrani moƴƴere man, ɓe pewni annabiijo. Fabtalahumullahu bil qahti wal jadb, Allah Ceniiɗo jarribori ɓe be kokke. Wa ahallu qawmahum daral bawar, ɓe koɗni yimɓe maɓɓe saare halakuye, ɓe njippini yimɓe maɓɓe haa saare halakuye be keferaaku maɓɓe. To woni saare halakuye man? Jahannam, jahannamaye, yaslawnaha wa bi'sal qarar. Nge ɓe tammi naatugo ɗum, halli tabitirde laati kange. Halli tabitirde nde ɓe njaarete haa muuɗum wi'ete yiite. Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Ɓe ngaɗani Jawmiraawo hawtiɗɗiraaɓe ngam ɓe eerna her laawol Allah Ceniiɗo. Ɓe ngaɗani Jawmiraawo hawtiɗɗiraaɓe ngam ɓe eerna jeyaaɓe Allah Ceniiɗo. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila nnar. Wi ɓe mbeltine, wi ɓe mbeltine, ngaɗe no ngiɗɗon dow duniya mon ɗo ni, fa inna masirakum ila nnar, anndu waato wartirde mooɗon her yiite ɓaawo maayde mooɗon. Ni duniya kam, ɓii Aadama firlito no yiɗi fuu, waala e yiɗi fuu, fiira to yiɗi tum dow, to yiɗi waɗa no yiɗi fuu. Ban Allah wi ni non subhanahu wa ta'ala, "Qul tamatta'u fa inna masirakum ila nnar." Ɓii Aadama kam wattan muuɗum haa Allah Ceniiɗo. E to o maayri keferaaku bo, wattan maako ban Jawmiraawo azza wa jalla wi ni non. Yo kadi ɓii Aadama loroto haa Allah ɗum, o hula ɗum, o taskitano ɗum, o taskirto ɗum bo be diina Allah Ceniiɗo. "Qul li ibadiya alladhina amanu yuqimus salah." Wi jeyaaɓe am laaɓɓe nuɗɗinɓe, ɓe ɓooca juule. Allah wi annabiijo muuɗum wi'a jeyaaɓe muuɗum muumini'en ɓe, ɓe ɓooca juule. Ɓoocugo juule man ɗo, hokkirgo juulde man nde ban no haani, ban no Allah Ceniiɗo yiɗi. "Qul li ibadiya alladhina amanu yuqimus salah." Wi ya Muhammadu, jeyaaɓe am muumini'en, ɓe ɓooca juule palliɗinaaɗe, ɓe njuula ɗe dow wajhuwol timmidingol. "Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya." Ɓe nafka bo her ko min ndokki ɓe, be no wangi, be no suuɗi. Zakka, sadakaaji ɗooraaji, hannde goɗɗo be sirri, ndego be banguɗum, pat ndokken sadakaaji maajum, Jawmiraawo azza wa jalla wi. "Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal." Yeeso nyalaande waroya wi'ete darngal, la bay'un fihi wala khilal. Nyalaande nde ɗo yawmal qiyama, nafitortaake be coggu nyande man, walaa bo soobiraagu. Hannde ɗum ɗo waane sottake walaa, waane soobiri be waane her ton bo walaa, walaa cootaari, walaa ceeta. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Jawmiraawo Ceniiɗo woni kanko taguɗo samanji be lesdi. Wa anzala minas samai ma'an. O jippini bo diga dow ndiyam. Fa akhraja bihi minas samarat. O wurtiniri be ndiyam man ɗo noone ɓendallooje feere feere. Noone wooda kadi ko ɓii Aadama naftorto ni, sey be ndiyam man ɗum laatori. Wa sakhkhara lakumul fulka, Jawmiraawo eltani on koombeeje, li tajriya fil bahri bi amri. Ngam koombeeje man ɗe ndogga nder maaje be fii Allah Ceniiɗo. Allah on eltani on koombeeje ɗe ɗo, ɗe ndewndo dongle tedduɗe, ɗe ceeka maaje, diga waato jazira ka haa jazira ngoɗka feere. Allah Ceniiɗo wi ɗum moƴƴe ɗe ɗo, Allah on hokki on ɗe. Wa sakhkhara lakumul anhar, o eltani on bo maaje. Naharu ɗum maayo wela ndiyamwo, ɓe mbiyata naharu. To ɓe mbi bahru bo, ndiyam maayo man latto lammuɗam. Teekuuje ɗe ɗo taarɗe duniya ndiyam lammuɗam, kanjum wiyete bahru. To ɓe mbi bahar, na maaje non ban maaje ndiyam mbelɗam ɗam, ɗen kam nahru man wiyete. To Allah Ceniiɗo, kanko on seekani al anhar, coofi, njaron, njarnon, koombeeje mon ndogga nder ɗon. Wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara da'ibayn. O eltani on naange be lewru. O waɗi ɗum da'ibayn, ɗum duumiiɗum haa huuwango on. Foroy ɗum ɗon jooti. Naange man nge eltaange, nge fuɗan wakkati Allah wi nge, nge muta bo wakkati man. Lewru bo non, ɗum fuu maajum ɗum eltana ngam ɓii Aadamaajo. Wa sakhkhara lakumul layla wan nahar, o eltani on jemma, o eltani on bo nyaliwma. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Jemma be nyaliwma ɗum, ngam nde'on her jemma, tefon nguure mon bo naange. Ɗo ngam ɗaanoɗon pofton, ɗo ngam tefon ngurdam mooɗon. Ndewon Allah ceniiɗo, njangon ɗaɓɓon yaakeeji duniya be laahira. Wa atakum, o hokki on, min kulli ma sa'altumuh, her kala ko ƴamɗon mo fuu. Allah nandini ngeendam ɓii Adama haa duniya ɗo, bana gaɗɗo commande muuɗum go, gaɗɗo ɗaɓɓirre mum haa Allah ceniiɗo. Jonta ɓii Adamajo kala ko o numno, to o wi'anno o yiɗi ni pat, o tawa Allah tagɗo huunde man timmini. Yah dara luumo, ndaara baawɗe Allah ceniiɗo. Njaha luumo kuuje kecce, tawa innde ko kaanoɗa numgo, to a nyaami banane, mbi'a teema Allah sarwe fuɗɗi taggo banane maajum. Kal, kal, kal be no ngiɗɗa. To a nyaami ɓendaloore wonde orange, tawa ɗo bo bana an ƴamno Jawmiraawo o waɗi nde. Tawa kal, kal be haaje maaɗa. E ɗum fuu maajum bo deerɗiraaɓe ɗum tagaama ngam ɓii Adama. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Non to a yehi gal kusel, ngel ngiɗɗa fuu tawa ɗon, ngel ɗo dakam mum feere, ngel ɗo welgo mum feere, ngel ɗo noone mum feere. Ɗum bo ban ɓii Adamajo o, o ƴamno Allah ceniiɗo on, Allah ceniiɗo hokki mo ɗum. Amma bo ɗum tagaama diga ɓii Adama tagaaka. Nyande o wara dow duniya, kala kuuje ɗe pat ɓii Adamajo tawɗe, jahiz, timmuɗum, kanko kam naftoraago tan woni her maako, kanjum woni dow maako. Amma kuuje kam tagaaɗe be baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To ni on mbi on liman moƴƴe Allah ceniiɗo, on kiitataako moƴƴe man, Jawmiraawo wi. Na yettugo ɗe, limgo non, Allah waɗani yam ni, waɗani yam ni, waɗani yam ni ɗo, Allah ceniiɗo ɓii Adama waawataa limgo moƴƴe Allah ceniiɗo. Innal insana, anndu ɓii Adama, la zalumun kaffar, waato o saata toonyangeejo. Ɓii Adama ɗum ɗuuɗa toonyangeejum masin, kaffarun, buloowo bo moƴƴe Allah ceniiɗo. Toonyoto hoore maako be ƴaɓɓaago keeri Allah. O buloowo moƴƴe Allah ceniiɗo bo. Hande to woodi ɓilla waɗi, o sinka o ɗenƴo. To hande hoyeende waɗi, nden bo o ɗawa, o nangto, o mofta ɗum, o waɗataa ko Jawmiraawo azza wa jalla wi her maajum. Ni ɗo ɗum ɗabi'a ngonka haa ɓii Adamajo, ko ittata ka haa ɓii Adama sey diina. To diina waɗi haa ɓii Adama, ɗabi'a man ka sotta. Amma to diina walaa, ɗabi'a man ni non kaway. To kadi, her ɗo darotoɗen, deerɗiraaɓe, aayaaje man ɗe kolli en deydey ko suuraaji makkinkeeji man ɗi kollata. Hollugo en moy Jawmiraawo men, hollirgo en bo abra ni'am, fodde moƴƴe Jawmiraawo azza wa jalla ɗe o waɗi dow men. To ɓii Adama jeemti, de'i, nani ko Allah ceniiɗo wi ɗo. Nder aayaaje man ɗe kolli en bo haala ngeendam ɓaawo maayde, ngeendam ɗowaniiɓe Allah no wa'ata, ngeendam ɓe ɗowanaaki Allah bo no tammi wa'ago. Ɗum ɗo maajum hande konngol la ilaha illallah bo, aayaaje on mbangin darja muuɗum. Ɓii Adama to o woodi ngol nder maako, o ɗon tabitini ngol, o ɗon gasni ngol haa duniya maako, ngol laatto ba leggal dimoowal. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Nyande maayugo maako bo non, nyande hande o nasti yenaande bo non. Allah ceniiɗo hokku en kalimawol man ngol ngeeɗen dow maagol ya rabbal alamin, maayden be maagol, Allah waɗ bo nder yenaande en jaabotooɓe dow maagol, ummitinen be maagol yawmal qiyama. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، الطف بنا فيما جرت به المقادير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الرياء والخيانة والسم والحقد والحسد يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا من النيران. اللهم أعتق رقابنا من النيران. اللهم أعتق رقابنا من النيران. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية العالم. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم ارزقنا حسن الخواتيم يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم، وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jawmiraawo ceniiɗo wi: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Jawmiraawo ɗo yeccano en habaru annabi Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ɗum annaboojo mo Jawmiraawo jarribi, annaboojo gaɗɗo tadhiya ngam diina. O jaaketeeɗo haa tawhid, o jaaketeeɗo bo haa waɗgo tadhiya ngam diina Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Do'ayeere maako nde ɗo nde Allah nyemmanni en haa ɗo, o do'i nde saa'i o jo'ini kore maako. Imtihan mawɗo Jawmiraawo azza wa jalla waɗani mo. O heɓaayi ɓinngel kam law, ban nanɗen haa suuraaji caaliiɗi ɗo, o waɗi duuɓi 120 hidde ko Jawmiraawo azza wa jalla yeɗi mo ɓiɗɗo arano. Nden o woodi haaje ɓiɗɗo masin. Nder mangaaku banni Allah yeɗi mo ɓinngel ɗum, Allahu subhanahu wa ta'ala jarribi mo. O hooca ɓiyiiko be daada mum, o jo'inoya ɓe haa pellel ngel sababuuji ngurdam walaa. Lattini babal suudu Kaaba woni jonta ɗo, ɗum pellel no wadin ghayri dhi zar', ban ko Allah innani en haa deftere muɗum ɗo. Waadiwol tana jawmigol aawre. Na ɗum nokkuure fuɗnande, na ɗum nokkuure marnde toɓooji bo. Maana ngurdam ɓii Aadama her ton man, ngurdam man caɗɗam masin. E toy bo ɓe ummoto o wadda ɓe haa pellel ngel ɗo, pellel ɓurngel neema haa duniya, lesdi Sham. Lesdi Sham, kayri ɓurata margo ɓendooje, hande toɓooji, peewol, welgo jawwu. Ton man Allah cenɗo wi o hooca debbo maako, hande mo o daydata, ɓinngel maako bo ngel o yi'ata, ɓiɗɗo gorko, o wadda o jo'ina ɗum haa nokku jonta suudu Kaaba woni ɗo. O ɗowani Allah ceniiɗo, dow wahayu mo Allah Ceniiɗo umri mo, o hoo'i debbo be ɓiyum. O tokki laawol be maɓɓe diga Sham, jahaangal juutngal, lesɗe Falastin ɗe ɗo, haa o yotti pellel suudu Kaaba woni ɗo. Nyande nden kam suudu Kaaba man nyiɓdi maaru ɗo walaano. To o jo'ini ɓe, o wayliti, o ɗon dilla. Walaa waane o halfini ɓe, walaa joodde be waane, walaa nda heddiɗiraaɓe, walaa suudu naste. Babal man non o jo'ini ɓe, o wayliti bo o ɗon dilla. Kore maako ƴamata mo, Hajara daada Isma'ilu go, wi'ata mo, "Ya Ibrahim, ya Ibrahim." Ƴewni mo marraaje, o yeecitaaki, o ƴamaay ɗum. O ɗon o wayliti, o hooci mba'antewa maako, o tokki laawol. On wi'ata mo, "Allah on umru ma ngara jo'ina min pellel ɗo na?" O dimbani ɗum hoore bana wi'go ooho. Non man o acci ɓe, o dilli. To, kadi ɗum ɗo ɗum huunde jarriboore teddunde masin. Accugo kore muuɗum, pellel ngel sababuuji nguurndam walaa sam, nden walaa bo waane on o ɗaldi ɓe, ɗum debbo bo marɗo ɓinngel, ɓinngel pamarel, ɗum huunde saklunde haa nafsu ɓii Aadama. Amma Jawmiraawo jarribori mo kalimaaji man, "Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qala inni ja'iluka linnasi imaman." Allah jarribi mo her kalimaaji umrooje muuɗum, nden o hiɓɓini bo ko Allah umri mo man. Allah Ta'ala holli mo waɗan mo o imamjo ɓiɓɓe Aadama'en, o jaakiteeɗo haa diina Silaama. Nde o jo'ini ɓe, deerɗiraaɓe, qissa njuutka kadi. O wayliti, o dillan. Nde o wirni ɓe ngi'ataa mo, o wayliti gal ɓe ngoni go, jotta kam walaa ɓe ngi'ataa mo, o yi'ataa ɓe. O waɗi do'ayeere maako nde Allah Ceniiɗo nyembani en haa aayaaje ɗe. Wa idh qala Ibrahimu, siftor ya Muhammadu, innan ummaatoore ma, saa'i nde annabi Ibrahimu alayhi salatu wassalam, o wi'i her do'a maako, "Rabbi jawmam, ij'al hadha albalada aminan." Waɗ Allah am, lesdi ndi lesdi koolɗiniindi, lesdi Makka ndi ɗo ngaɗa hoolaare ɗon hoondi her maari. Tum ndi woodi hoolaare, yimɓe maari latto hoolɗiniiɓe, kippuguuji, piipiye, hande ko maawoto ɓiɓɓe Aadama'en, reen ɗum lesdi maajum ya jawmam. Wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam. Allah am, reenam, woɗɗinam, hisnam min e ɓiɓɓe am pat rewgo labbi. Reenam min, ndeena bo ɓiɓɓe am, an na'buda al-asnam, no min ndewa labbi. Maana reen min ya jawmu amin, min be ɓiyam en fuu dewki labbi. Nden ko o nufoto, tabitingo mo kanko maajum be ɓiyiiko en pat dow Islam. Ɗo ase saaro fuu banni haani o wona. O numana hoore maako aran kam silaama, no o tabitirta dow diina Allah Ceniiɗo ban no haani, e noy ɓikkon maako bo keɓirta kanyum bo tabitira dow diina silaama maajum ɗo, ɗum wona haa maako. Ɓii Aadama numata nyamnugo ɓe, yarnugo ɓe ɗo boɗɗum, ɗum numeteeɗum bo, amma ɗum he'aay. Ɓii Aadama nyamne, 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 nyande wonde o wurto saare o nasta yenaande. Amma to o numanaama diina, o dillidi be luttoojum. Rabbi innahunna, jawmam, innahunna nda labbi ɗi, adlalna kathiran minan nas, ɗi eerni ɗuuɗɗum her yimɓe. Ya jawmam, labbi man ɗi ɗo, ɗi eerni jur nder tagaale maaɗa, ɗi ngostini ɗum her kanda be jagnuki seyɗaanu. Faman tabi'ani fa innahu minni. Allah am, on ɗowaniiɗo yam, ɗowanimmi, tokki yam dow tawhiidi, on kam nder yimɓe diina am o woni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. E on gedduɗo yam bo, ɗum kam an Jawmiraawo, an wiyete paroowo zunubaaji jeyaaɓe maaɗa, an wiyete bo kinnoowo. Rabbana, ya jawmu amin, inni askantu min dhurriyyati. Allah am, mi jo'ini zurriya am, kore am be ɓiyam, mi jo'ini zurriya am bi wadin, her waadiwol, ghayri dhi zar'in, tana jawmigol aawre, inda baytikal muharram, her nokku suudu ma hormatteeru wiyete suudu Kaaba. Li yuqimu salah, Rabbana, ya jawmu amin, li yuqimu salata, ngam ɓe ɓooca julde. Faj'al af'idatan minan nas, waɗu ɓerɗe ibgo e ɓiɓɓe Aadama en yimɓe, tahwi ilayhim, waato cuuya faago e maɓɓe. O tori Jawmiraawo azza wa jalla haa kalimaaji arani, o wi waɗa lesdi man ndi, Rabbi ij'al hadha al-balada aminan. Waɗ lesdi ndi ɗo, lesdi Makka ndi, ngaɗa ndi kolɗiniindi. Nden her ɗo bo o ƴami Allah ceniiɗo, waato waɗana lesdi man ndi ɗo, ɓiɓɓe Aadama en cuuyana ɓe, Ɗum hoolaago Allah ceniiɗo. O anndi Allah woodi baawɗe waɗgo ɗum, amma sababuuji man ɗi ɓii Aadama bo yi'ata kam na ngalaa. Ɓaade o wi Joomiraawo ceniiɗo, Allah am, ngaɗa ɓerɗe yimɓe ɗon miilano ɓe, ɗon cuuyana ɓe, ɗon ngiɗi haa ɓe ngoni man. Non bo ɗum waɗi. Wakkatire man nden neeɓaayi Allah ceniiɗo waɗi Zamzam wurti haa koskon Isma'iilu man. Pellel man ngel woodaa ndiyam no, latti garɗo yiɗi ndiyam man pat, hokka Hajara man be ɓiyum ko ɓe nyaama, kanyum bo yeɗa ndiyam maajum yara. To, do'a man Allah jaabi ka. Jonta ɓii Aadama yaha Makka kosɗe ɗo no ɗe poti pat, o somataa yaago, o sartataa, haa nyande nayewo haɗi mo yaago non to ɓe baawɗe. O yaha o yaato, o yaha o yaato ɗo, o yiɗi Makka man non. Ngam do'a Annabi Ibrahim, kanyum on wi Allah waɗa pellel man ɗo, ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en ɗo cuuyani ngel non. Jaaɗo Makka warti ma en ngiɗi yiigo ɗum hakke no ngiɗirɗen pellel maajum. Ɗum ɗo Allah ceniiɗo, kanyum man on jaabi do'a Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nden moodiɓɓe fassirooɓe Qur'aanu mbi, waato, to naa ngam o wi'no, "Faj'al af'idatan minan nas." To o wi'ayno minan nas, "Faj'al af'idatan nasi" non, ɓerɗe yimɓe no, nda Farisa be Rum pat waranno haa pellel maajum. Amma o wi "af'idatan minan nas". Nden laati kadi juulɓe muumini en, ɓen maajum ɓerɗe muuɗum cuuyanta pellel maajum haa kala nokkuure fuu e wakkati fuu. O ɓesdi toraago, o wi, "Warzuqhum min ath-thamarat." Riska ɓe bo ɓendooje. Ɓendooje ɗum, do'a kayeefiha o waɗi. Makka ni goɗɗo toro Allah risko gonɗo haa muuɗum, ɓendooje, wuro ngo fuɗnataa, toɓataake, ɓendintaa, goɗɗo ƴaman no noy ɗum warata, amma Allah o tori. Allah ceniiɗo o, kanyum kam waato woodi baawɗe, be sababuuji baawɗe maako kiɓɓan, bila sababuuji o baawɗe maako man kiɓɓan, muuyo maako huuɓan. To Ibrahim alayhi salam, o tori Allah ceniiɗo, riska yimɓe wuro ngo ɗo, min ath-thamarati, her ɓendooje, la'allahum yashkurun, bela ɓe ngettu ma ma ya jawmu amin dow ko ngaɗanɗa ɓe dow moƴƴe ma. E Allah jaabake bo tati man fuu, o waɗi Makka man haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Ɗum haram koolɗiniiɗo. Ko dabba nasti nder haramu Makka ɗo, dabba man nga hoolɗinake. Nden bo ɓendooje kala nokkuure pat njahan haa maɓɓe. Walaa gi'oowo kayeefa man jonta sey jahoowo hijju, walla jahoowo Makka man umra be haajeeji muuɗum, o tawan ko nyaamete haa Makka hannde ɗo, walaa lesdi haa duniya mari ɗum sam. Ndiyam bo toɓataa haa Makka maajum. To iyeele tati nayi toɓi ɗum waɗa kayeefa haa nder duniyaaru. Amma bo ko nyaamata haa Makka ɗo ɓendallooje kam, a nyaamataa ɗum haa duniya ɗo fuu. Ngam e ɗum ɓendi pat ɗum waran. To a yehi ton tawa ɓendoojum fuuna ɗon ton, hirna ɗon ton, woyla ɗon ton, fombina ɗon ton. Amma wondo a yahano gal hirnaange, tawa ɓendan ɗum hirnaange man tan, luttuɗum kam a tawataa. Amma haa maɓɓe, Allah mofti ko ɓendata haa duniya pat nyaama ɗum haa nder Makka jotta. Diga nyande nden haa waddugo hannde, do'a man ka ɗon jaaba, ɗum ɗo huuwa. Rabbana, ya jawmu amin, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. An a anndi ko min cuuɗi e ko min mbangini. An wi'ete annduɗo ko woni nder ɓerɗe amin, numooji amin, a ɗo anndi ɗum ya jawmu amin. A anndi bo ko min cirri be ko min mbangini. Wa ma yakhfa ala Allahi min shay. Wirnataako dow Allah ceniiɗo huunde. Waɗaande nder suudu, yaasi, jemma, nyaliwma, caka mooɓre, feere men, no ɓii Aadama o woni pat, huunde man to nde waɗaama, nde wirnataako dow Allah ceniiɗo, nde laati fil ardi, her lesdi, wala fis sama'i, wala haa dow, haa ɗum woni fuu, Allah ceniiɗo huunde man nde wirnortaako mo. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. O wi yettoore woodani Jawmiraawo ceniiɗo, alladhi on wahaba li, caahiiɗo yam, hokki yam, alal kibari, dow mangaaku am, Isma'ila wa Ishaq. O hokki yam Isma'ilu, o hokki yam bo Ishaq. Ɗum ɗo ɗum moƴƴere nde o yettiri Allah ceniiɗo. Hokkugo mo ni, waato Isma'ilu man ma danyaama, wakkati danye man ɗo, o duuɓi 99. Ishaq bo danyaama, waato wakkati man o woodi duuɓi 120. To nden ɗum manga ko o heɓri Isma'ilu man, e ɗum kanyum man on bo o yaarino, o jo'ini haa pellel suudu Kaaba woni maajum be daada mum. Inna rabbi la sami'u du'a. O wi jawmam o nanoowo do'aaji. O nanoowo do'aaji to o toraama. Amman yujibul mudtarra idha da'ahu. Allah on wiyete jaabotooɗo ƴonyiiɗo saa'i to o torake Allah ceniiɗo. To o tori Jawmiraawo kuuje caɗɗe, hakkilo ɓii Aadama daayinan ɗe, amma Allah hoyni ɗe, ɗe laati, ngam Allah o nanoowo torano toriiɗo mo saa'i tori mo fuu. Rabbi ij'alni muqima as-salah. Ɓesdi fahin du'a maako ka o artirno naane. Rabbi ij'alni, jawmam waɗam, muqima as-salah, mi ɓoocoowo juulde. Ibrahimu toroto Allah, Allah am waɗam mi ɓoocoowo juulde banno ngiɗɗa, banno umruɗa. Wa min dhurriyyati, e ngaɗa bo her zurriya am ya jawmam, ɓen bo ɓoocooɓe juulde maajum. Ɓen bo ni, ngaɗa zurriya am, ɓiɓɓeeji am bo, ɓen man ɓoocooɓe juulde muuɗum'en, jogotooɓe diina. Ko waɗi o wi'aay diina man ka fuu, o wi juulde? Ngam hadisawol holli, "As-salatu imadu ddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad hadama ad-din." Juulde nde ɗo, ɓii Aadama ɓoocuɗo nde banno haani, en tawan diina man ka fuu ka ɗon woni haa maako. Nden o abbiri be juulde, amma ɗum diina man ka fuu. Maana waɗam min mi ɓoocoowo diina maaɗa banno umruɗa, e ngaɗa iyaaluuji am, ɓiɓɓeeji am bo, ɓen man bo ɓoocooɓe diina muuɗum, ɓoocooɓe juule muuɗum. Nden kala saaro pat, ɗum ɗo ɗum wonan ɗum numo maako. Haala ɓoocugo maako diina kanko, rewɓe maako, ɓiyiiko'en, sukaaɓe maako, derɗiiko'en, ko o faabi. Ɗum ɗo ɗum wona haa maako. Numo man ngo laato ngo ɗon woni haa maako. To ɓii Aadama o woodi numo man, o haɓanan hoore maako no diina ɓesdoro, ɓiyiiko'en, derɗiiko'en, kala mo o faabi kam pat, o haɓda diina man ka wona haa mum. Ngam derɗiraaɓe, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o wi ɓiyiiko'en, hatta Fatima be luttuɓe pat, Fatima, hoy ko ngiɗɗa pat haa saare baaba maaɗa ɗo, amma la ughni anka shay'an min Allahi subhanahu wa ta'ala. Mi maranaayi ma ko ɗume haa Allah. Nyande darngal, walaa ko maranan ma mi ko ɗume. Walaa min o mi annaboojo haa mi nafe be goɗɗum feere, walaa ko maran ma mi. En anndi annabiijo woodi ceeta, amma o wi'aay ɓiyiiko nyaayira be maako nin non, acca rewgo Allah yaha o hisna ɗum. Goɗɗo wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, ɓaawo annabiijo maɓɓitani mo dammugal, wi mo, o jaggani annabiijo jemmaare wonde ɗum weli annabiijo. Annabiijo mo ƴamam to woodi ko ngiɗɗa le, ƴamam le ko ngiɗɗa mi torane. O wi annabiijo am ko ngiɗmi kam, yendugo e maaɗa nder aljanna. Kanjum haaje am. Aljanna ni, to mi yii ma ni mi yi'a hoore am, en ɗon ngondi haa aljanna. Annabiijo mo walaa goɗɗum ɗuɗɗum man non na? O wi kanjum ɗum. Annabiijo wi mo, "Fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud." Wallam kadi dow hoore ma be ɗuɗɗingo sujideeje. Nda ɗum ƴamɗa ɗum kam, kuugal yarata haa maajum. Walliram an bo dow maajum be ɗuɗgo juule, ɗuɗgo sujideeje. Nden, derɗiraaɓe, numooji jonta ɗi ummaatooje mari. Ɗo, en ɗo cuklani iyaaluuji men, alhamdulillah. Amma na cukle man ɗe Allah cenɗo yiɗɗo, na kanje yimɓe ɓuri sukloraago. Hande no ɓe nyamrata, no ɓe koltirta, no ɓe keɓirta ɓe nemino. Ɗo na kalluɗum. Ɓii Aadama to Allah ardini mo, o numan ɗum. O waɗnan ɗum iyaaluuji maako bo, amma aslino kam numango iyaaluuji man diina. Wona haa maɓɓe diina, anndugo Allah, jogaago diina, hande waato ɓoocaago, accugo gedde. Ɗum ɗo, kanjum aran ko saaro haɓata waɗa haa nder saare mum. Ɓaawo maajum, derɗiraaɓe, duniya ndun bo to o heɓi deydey ko ɓe nyaama ɓe njara, kanjum bo ɗum mas'uliya maako. Wi'aaka ta ɓii Aadama o numa ɗum, amma wartirgo ni non, enen kam ɓiɓɓeeji men be men pat duniya ndun non tan ngi'eten kam, na kanjum wi'ete asli. Ngonen nanden be Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. O annaboojo, abul anbiya'i man ma, baaba annabo'en maajum fuu. Kala annabo'en dirtiiɓe ɓaawo maako kam pat walaa mo meemaay mo. Annaboojo gaɗɗo ɓaawo Ibrahimu, woodaa mo memtiraay be Ibrahim. Imma gal laawol Bani Isra'ila'en, Ishaq, walla gal laawol Arab'en maajum latti laawol Isma'il. Amma be maajum fuu o ɗon toro Allah. Allah am, ngaɗa yam mi ɓoocoowo juulde. Ngaɗa zurriyaaji am bo ɓoocooji juulde. Wa taqabbal du'a. Rabbana, ya jawmu amin, wa taqabbal du'a. Jaɓanam do'a am. Jaɓanam do'a am, ya jawmam, ko torimaami ɗum, waɗanam ɗum. Enen bo Allah jaɓan en do'a meeɗen man non. Allah waɗ en ɓoociiɓe be zurriyaaji men fuu. Allah sanju kalluɗum wartira boɗɗum haa men, ya rabbal alamin. O ɓesdi do'a maako, o wi, "Rabbana ighfir li." Ya jawmu amin, faranam zunubaaji am. Allah am, yaafam zunubaaji am. Wa li walidayya, yaafana saaro'en am bo. Ɓen man yaafa ɓe. En anndi saaro maako kam na Azara, daadiraawo maako kam, qissa muuɗum waraay nder Qur'aanu noy ɓe ngaadi. Baabiraawo maako kam na maayri keeferaaku. To do'a ka yaake o watta ka kam, Allah anndinaay mo no humpitaay mo, baaba maako man ɓii yiiteejo. Ngam maajum o ɗonno wi'a, "Wa li walidayya," be saaro'en am. Amma ɓaawo Allah cenɗo humpiti mo, Azara man o maayri keeferaaku kam, saa'i man o waɗanta ɗum do'a. Ngam goɗɗo waɗanta goɗɗo maayɗo na julɗo do'a Allah yaafo ɗum. O walaa yaafeego haa Allah ceniiɗo. Walil mu'minin, Allah am yaafana kala muumini'en fuu. Allah naadu en nder do'a maako man, ya rabbal alamin. Ngam walil mu'minina ɗo, o wurtinaay muumini'en zamanu maako. Maana muumini'en fuu Annabi Ibrahim torani. Bana Allah jaabi do'a maako, Makka mari ɓendooje. Bana Allah jaabi do'a maako, Makka latti holɗiniingo. Allah tawe enen bo Allah jaabi ɗo nder muuminin je o tori ɗo, en yaafa be do'a maako, ya rabbal alamin. Ni. Yawma yaqumul hisab. Farana min nyalaande waato korosuye darnete dow jeyaaɓe Allah. Woodi ko citi ɓiɓɓe Aadama en, derɗiraaɓe, nyalde ni yawma yaqumul hisab, banno Allah cenɗo wi, korosuye darnete, derɗiraaɓe, ɓii Aadama pamarel e mangel, ngel o huuno, Allah waddan ɗum yeeso maako o laara, ɓii Aadama waɗa kayefa. Ko o yewtanno fululuuji maako, e o diwanno, o waɗa ko o watta, waɗa o ban ɗum wanyo, o tawa ɗum pat maajum ɗum bindiiɗum. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Kala pamarel e mangel fu bindaangel, derɗiraaɓe. Na ɗum saare nde pijeten non, ngoyten haa ngonɗen ɗo, na kayre ngonɗen. Goɗɗo tawan haa nder kuugal muuɗum ɗo, Jawmiraawo azza wa jalla wi, "Wa wajadu ma amilu hadira wa la yadlimu rabbuka ahadan." Ɓiɓɓe Aadama en tawan ko ɓe kuuwi ɗum, ɗum jaalirɗum, Allah na o toonyoowo gooto. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wi ɓe goɗɗo jangan ɗerewol muuɗum, laara ɗereeji kuuɗe mum ɗiɗo, o tawa ko o tammaakino, ɗo o ɗon wi'a ɗum, ɗo o ɗon waɗa ɗum, kuuje non non, o nyalla non, o waala non, o janga ɗerewol ngol ɗo, ɓaawo jangugo o wi'a, "Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Ko wonani ɗerewol ngol, ngol accaay pamarum, ngol accaay mawɗum, illa ngol hetake, ngol mooɓi haa nder maagol. "Wa wajadu ma amilu hadiran wa la yadlimu rabbuka ahadan." Allah cenɗo hoynan en nyande korosuye maajum, ya rabbal alamin. "Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun." Jawmiraawo wi, taata a yikku Allah o goytowo her ko toonyooɓe kuwata. Ta yikku ɗum. Allah na goytowo ɗum. Allah andi ko toonyooɓe kuwata. Toonyortoɓe toonyangeeji mawɗi latti keeferaaku, Allah andi ko ɓe ngoni. Allah andi ko heeferɓe ngatta. Ko ɓe ngatta Allah cenɗo on, Allah andi ɗum. Ko ɓe ngatta julɓe, Allah andi ɗum. Ko ɓe jangiritta, Allah ɗo andi ɗum. Toonyooɓe non nder julɓe, ɓen bo taata yikku, Allah anda ko ɓe kuwata. Zambotooɓe yimɓe, tappanɓe, waranɓe, wujjanɓe, kala toonyotoɓe neɗɗaakuuji yimɓe, nyaamanɓe ɓii Aadama neɗɗaaku, kala ɓii Aadama toonyoowo fuu, Allah cenɗo wi, ya annanoowo walla ya annelaaɗo amin, ta yikku, mbi'a Allah woyti ko ɓe ngatta. Allah andi ko ɓe ngatta maajum ɗo, woodi nyalde nde o tammi reenirgo ɓe be maajum. Ɗum hulnugo ɓii Aadama dow zulmu, hulnugo ɓii Aadama dow toonyange. Jonta ɓii Aadama ɗo waɗa ko o yiɗi. O wujja, o zambo, o fewa, o tappa goɗɗo, o wila goɗɗo neɗɗaaku. Waɗa on ban Allah anda ɗum, ba ɗum windaaka. Amma aaya ngonduɗen ka, derɗiraaɓe, ka surgilan ɓii Aadamaajo. "Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar." Innama yetaago ma yu'akhiruhum, Jawmiraawo ɗo sabbitina ɓe, munyana ɓe, li yawmin, haa nyalaande, tashkhasu fihi al-absar, nyalde nde gite purtoto haa mum tijjito dow, nyalde saatunde. Innama yu'akhiruhum li yawmin rahibin asib, nyalde hulniinde saatunde, tashkhasu fihi al-absar min al-faza'i wal hala. Waato gite man ngam ɗenƴaago ɓii Aadama ɗo, ɗe purto, ɗe tijjo dow. Ɗe ɗon purti non, ɗe maɓɓataako ngam hultorgo ko woni haa ɗon maajum. Maana to ɓii Aadamaajo nyande darngal waɗoyi, maƴƴugo heɓataako, furti gite muuɗum ni ɗo, ɗo furti man non ngam hulnugo, waato hultorgo nyalaande maajum. To Allah wi nde ɗo o reeniri kala toonyoowo fuu, derɗiraaɓe. Ɓii Aadama geeɗoowo dow zulmu, o toonyoto dow toonyange man o, nin non maajum ɗum tammi laatinaago mo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, haa hadisewol maako caahingol, derɗiraaɓe, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama." Az-zulmu, toonyange ɗum, zulumatun yawmal qiyama, ɗum nyiɓe nyande ummungal. Ɓii Aadama toonyortooɗo her keeri, keerol ngesa, keerol saare, keerol dangel, keerol ni o hawti be goɗɗo, o wara o ƴaɓɓo keerol maajum. Allah ceniiɗo Keerol man ngol annabiijo: "Man zalama qida shibrin tawwaqahu Allahu sab'a aradina yawmal qiyama." Aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓii Aadamaajo to o toonyake, deydey ko o toonyi man ɗo, ɗum sowane mo, ɗum roonde haa lesdi man jeeɗiɗi pat, ɗum darne dow maako haa kiita duuɓi 50 000 timma yawmal qiyama. Maana koddiren, ɓii Aadama toonyake deydey meetir 20. O zambake ɗum goɗɗo, be kiita, be baawɗeeji maako o mari, o nuuɗi. Keddo maako ko moye ngonduno, o nyaami ɗum dow keerol banni, annabiijo sallallahu alaihi wasallama o wi ɗum wasa deydey ko o toonyi man ɗo, haa luggugo beɗi lesdi man jeeɗiɗi pat, teddeenga maajum yowe dow maako yawmal qiyama, haa kiite darngal timma, Allah laara haa o yahata. Duuɓi noy o watta be roondaago ɗum? Duuɓi 50 000. Goɗɗo waawan roondaago buhu siman 10 o nyalla daraago? Goɗɗo waawataako. Nde o waawataa ɗum ɗo, no goɗɗo toonyorto lesdi, e no tammi waadugo be nyalde man? To kadi Allah wolwani en wolde rammunde haa ɗo, maana maare kam heewan, defte ɗuuɗɗe fuu en timmintaa ɗum. Taata yikku, Jawmiraawo ɗon woyti ko toonyooɓe ngatta ɓe, Allah ceniiɗo wi. Allah anndi ko ɓe ngatta, zambotooɓe nder ladde, zambotooɓe nder wuro, tappanɓe kala ɓii Aadama toonyoowo fuu. Allah wi o waɗa ko o watta ɗo, amma Allah humpiti mo kam, Allah woytaay ɗum, dullaay ɗum. Ndey Allah tammi tawugo mo haa duniya ɗo, foti pamarum man meema mo. To meemaay mo bo, innama yu'akhkhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Nyalde nde gite purtoto haa muuɗum, maɓɓugo ɗe keɓataa nyande maajum. Muhti'ina muqni'i ru'usihim. Nyande man nde ɗo, ɓe ɗon njawɗo non, ɓii Aadama fuu ɗon yawɗano darngal. Muhti'in maana musri'in, ɓe yawɗantooɓe darngal, ɓe ngejjitittaako faago e huunde. Muqni'i ru'usihim bo, maana rafi'i ru'usihim, ɓe tijjiti dow. Ɗum ɗon yaawa sukli tijjiti dow non. Aaya ngoɗka Jawmiraawo ceniiɗo wi: "Wa tara nnasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adhaballahi shadid." Ngi'a yimɓe ɗum ba ɗum guykuɗum, amma Allah wi ɗum wuykaay, bone saati haa dow maajum. Naa ɓe nguyku, bone on saati. Aisha radiyallahu ta'ala anha, o ƴami annabiijo alayhi salam, nde annabiijo ɗon yewta, o wi waato ɓiɓɓe Aadama en darngal, ɓe ndaroto hufatan, uratan, ghurlan. Ɓiɓɓe Aadama en ndaro, ɓe tembuɓe, walaa marɗo limce. Aran koltinteeɗo haa darngal Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ban daada ɓiɓɓe dayri en ɗo, ɓiɓɓe Aadama en non ɓe ummitorto. Ɓe saadani en, ɓe tembuɓe, ɓe mamɓe, paɗe ngalaa e kosɗe, saadani en bo maana banno ɓe ndayra non. Aisha wi: "Ya Rasulallah, ar-rijalu wan nisa fi makanin wahid?" Darngal man kam kadi ngal rewɓe feere na, worɓe feere na, walla ɗum ɗo hawti non? Annabiijo wi mo: "Al amru ashaddu min dhaliki ya Aisha." Fii ɓuri ban numata ɗo ya Aisha. Mo heɓtinte debbo be gorko woni kombi maaɗa ma darngal? Ɗum huunde tijji non, huunde sukli non. To paamata debbo be gorko woni kombi maaɗa? Al amru ashaddu min dhaliki ya Aisha. Huunde ɓuri ban numata ɗo Aisha. Na ɗum duniyaaru debbo ɗon kombi ɗo, ɓernde ma dimbo hecciɗa be maako, na ɗum nyalde maajum. Jawmiraawo na tindini en, yimɓe fuu ɗo tijji non, ɗo purti gite mum non, ɗo njawatiri darngal man non. Huunde waroore derɗiraaɓe, la mahala wala shakka, Allah hoynan en nyalde maajum ya rabbal alamin. To kadi ko ɗum nafata faamgo ɗum diga duniya ɗo, waato ngam ɓii Aadama sanja ngeendam mum. No o woni ɗo, o egga ngeendam man, o warta haa ngeendam ɓurɗam wooɗgo. To o bo'inoowo naane ma, o ɓesda wo'ingo. Hallinooɓe nder muuɗum o woni ma, o yoofa hallingo man. Ngam na ɗum daayi ɗum, ɗum maaygo tan. E maaygo bo na ɗum huunde marnde sarte a ɗo jogi. Foti jonta, foti faɓɓan, foti faɓɓa seeɗa, ragare maajum kam fuu ɗum maaygo. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Nden ɗo kam Allah ceniiɗo wi gal wakeere gite maɓɓe no nga'i. Wa af'idatuhum hawa, ɓerɗe maɓɓe bo, kanyum man bo ɗon perwi bana to ɓernde goɗɗo fiiri non, non ɓe ngoni. Ngam hultorgo man saati, ɓerɗe ɓii Aadamaajo nde nde ɗo ferwi non. Wa andhirin nasa, waggiɗin yimɓe, hulnir ɓe ya Muhammadu, yawma ya'tihimul adhab, nyalaande yangada waranta ɓe. Nyalaande darngal nde, nde waroyan be yangada maare. Fa yaqulu alladhina zalamu, waato ɓen toonyiiɓe, ɓe Allah wolwanta haa ɗo toonyiiɓe ɓe ɗo, ngam akbaru zulmi kam keferaaku wal iyadu billahi. Ɗo woni zulmu mawɗo. Nden zulmuuji goɗɗi bo kanyum tokki. To, Jawmiraawo ceniiɗo ɓe mbi'a, alladhina zalamu, ɓen toonyiiɓe on ɓe, ɓe mbi'a, rabbana, ya jawmu amin, akhirna ila ajalin qarib. Sabbitin min le haa ajaliyel pamarel nini, peetel ni, ya Jawmu amin, munyan min le. Nujib da'watak, min jaabo noddaandu maaɗa. Wa nattabi'ir rusul, e min tokko nelaaɓe bo. Ɗum waɗan kadi na? Na ɗum huunde waɗoore. Min tokko nelaaɓe, Allah am munyan min seɗɗa ni, haa min keɓa min tokko nelaaɓe maaɗa. Allah ceniiɗo wi'a ɓe, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal? Awalam takunu, yeli ka on laataakino na? Aqsamtum, on kunakeno, min qablu, yeeso ɗum ɗo man ɗo, ma lakum min zawal, on ngalaano sottugo onon kam ba on nduumoto haa duniya. Na non mbi'annoɗon na? Nandi be on kunake ngam kuuɗe mon non ngaɗi. On numanaay laahira kam sam, on kiitanaaki laahira ɗum ko ɗume her ngeendam mon. Kadi na on ɗonno waato kuno ngikka, onon kam on ngalaa sottugo haa duniya ɗo, on njahata saare wonde feere. Wa sakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum. Onon bo on ngeni her genirle ɓen toonyinooɓe ko'e muuɗum. Maana on njaali nokkuuje maɓɓe, on ɗonno ngoni pelle maɓɓe, on ndaari halkanooɓe ko aarti on. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, e wanginanaama on bo noy min ngaɗino ɓe, noy min kalkiri ɓe, habaruuji ngarani on, e bo goɗɗum kam on ngi'i ɗum be giɗɗe gite mooɗon no Allah ceniiɗo waɗi yimɓe maajum. Accu ɗum ɗo bo, wa darabna lakumul amthal, min piyani on bo misaaluuji, balndi feere feere, hakkunde duniya be laahira no wa'i, na ɗum ganno ɗum diga duniya ton na? Falam ta'tabiru bi kulli dhalik, on taskitoraaki be moɓgal bolwaaɗum man. Wa qad makaru makrahum, haqiiqa ɓe pewji fewjere maɓɓe. Mushrikiina'en man pewjani annabiijo sallallahu alaihi wasallama, waato yaake ɓe ngiɗi ɓe mbara mo. Wa inda Allahi makruhum, fewjere maɓɓe man nde ɗo, haa Jawmiraawo azza wa jalla mbarjaari maɓɓe woni, maana Allah pilitiiɗo ɓe, o nangiran ɓe be maare yawmal qiyama. Wa in kana makruhum litazula minhul jibal, ko fewjere maɓɓe man laati ngam sembiɗitgo maare, kooseeje cottan egga nokkuure mum ngam maare bo, Allah ceniiɗo nde ɓuraayi ɗum, her muuɗum nde woni. Fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulah. Taa yikku Jawmiraawo luhnoowo wa'adu mum nelaaɓe mum. Taa yikku ɗum. No ɗum neeɓri ngi'ata fuu, taa yikku an nanoowo, Jawmiraawo luhnan wa'adu mum nelaaɓe. Ko o innani ɓe haa duniya ɗo ɗum waɗan, e ko o innani ɓe haa laahira bo ɗum waɗan. Inna Allaha, Jawmiraawo, azizun dhu intiqam. O jaaliiɗo jawmu baataaki haa ɓen toonyiiɓe mo. Walaa gedduɗo mo salorta mo. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Nyalaande lesdi ndi, ndi wattite, ndi sanje, ndi warta bana ɗum lesdi. Was-samawatu, be asamanji fuu. Nyalde darngal, tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Asama, lesdi ndi, ndi sanje, tana lesdi man ndi ngonɗen dow mum. Was-samawatu, be asamanji maajum. Ay yantaqimu min a'da'ihi yawmal jaza. Allah tammi waataago her jeyaaɓe muuɗum, o yangita ɓe nyalde barjeeki. Nyande lesdi ndi, ndi sanjete, ndi warta lesdi ngondi feere. Wa tatabaddalu samawat samawatun ukhra. Asamanji ngi'eten ɗi bo, ɗi canjo, ɗi ngarta asamanji goɗɗi feere. Lesdi man ma, ndi sanjire be lesdi laaɓndi bana kaŋŋeeri laaɓgo maari waata. Lesdi laahira, lesdi darngal ɗo, waato ardu man kal fidda naqiya, bana no ɗum wiyete cardi ɗelkitirta ɗo, non lesdi man ndi ɗelkitirta kayri bo. Ngam ɗume? Geddal waɗaaka dow maari, ƴiiƴam rufaaka dow maari, geddal meeɗaay waɗeego dow maari, wattaake bo haa foroy. Waane heɓinake yeddi Allah, watta haa maari, kayri kam ba ndi wa'i ndi laaɓri non.